This nature. This is a video talking about news. About the news of today's nature. こちらのビデオはイギリスの科学雑誌ネイチャーのウェブサイトに投稿されたニュースを分かりやすく解説していこうというものです。ほい。よいしょ。Today's theme is Earth-sized planet around nearby star as astronomy dream come true. 近くの星の地球サイズの惑星は天文学の夢を叶えると。まあそんな感じでございましょう。ちょっとニュースになりましたもんね。そう。日本からじゃなくて地球から最も近いと言われている星。太陽以外の星の周りを回っている惑星の中に水が存在している。生き物が生存することができる可能性がある星が見つかったという話でございます。そうですね。こういう生き物を探すという行為はですね、昔々からやられておりました。昔々っていうともうそれこそボイジャー1号とかそんなような話ですが、1900何十年の80年代、70年代、90年代ぐらいの話ですよね。そうそう、衛星にね、探査機になんかレコード積んで宇宙に飛ばしたわけですよ。まあ、ボイジャーもどこ行ったのかよくわかりませんけど。あんなもん飛ばして、そういう音とかそういうもん聞いてくれる人おるんかいなと。向こうの宇宙人どういう方法で連絡取ってるんかなって。まあまあそんなこと考えたらね、キリがありませんけど、まあそういうことでやっておるわけでございます。さて、今回見つかったのは、先ほども言いましたように、生き物が存在できるかもしれない惑星。さあ、果たして実際に生き物はおるんでしょうかと。まあ、そんなような話でございます。Okay, first I talk about in English, second in Japanese. Okay, let's start. The Proxima Centauri, that is not to be the closest star from the Earth or Sun, has the planet that is a very good distance and the liquid in the surface. So the researchers think they will go to the other planet that creature can live there. That is not the Earth. The distance from the Earth to Proxima Centauri is 1.3 parsec. The people can go there 20 years if they go by 20% of light speed. And this planet is 1.3 times bigger than the Earth and orbiting around the Proxima Centauri 11.2 days. It is very little time to the orbiting time. So the researchers not understand. The Proxima Centauri has that star. From 2000, the Proxima's planet's research has been studied, but that detail has understood in reset. And from January the research about this planet is started, and the researcher tried to research about and try to understand about this
planet. The research from 2000 and the latest observatory tells us the confidence about this planet. And the researchers also think there are also a star. There is also a planet that may live the creature. Now the researchers hope to observe from the Earth the planet. The chance is very low, but if they can get a data about the atmosphere or others. That is really important data. The planet of Proxima Centauri tells us a lot and give a lot to the astronomy. The researchers very expecting to the develop of the astronomy by this planet. はい。はい。これ行きましょうか。日本語で。太陽ですね。太陽に最も近い星であるプロキシマケンタウリという星があります。赤い、比較的小さい星です。これが地球サイズの適切な距離と液体を持った惑星を持っていることが分かりました。将来的に人間が地球以外の住める惑星に行くことができるかもしれないと。地球からプロキシマケンタウリの距離は 1.3 パーセク。これは太陽と地球の距離の 1.3 倍でございますね。違うわ。地球からプロキシマケンタウリの距離は 1.3 パーセクで、高速の 20% でいきます。20年で行くことができる。で、この惑星はですね、地球の 1.3 倍の大きさで、太陽よりも小さい、このプロキシマケンタウリという星の周りを 11.2 日に1回回っていると。1回公転しているということが分かっています。2000年ぐらいからこのプロキシマケンタウリという星のですね、調査が行われてきたんですけども、詳しく分かってきたのは最近です。そして、この1月から、より詳しい研究をやろうということが言われてきたわけです。この前々からの調査と今回の詳細な最新の調査の結果、この星に液体が存在する、生き物が存在するかもしれないという見方は強まっています。また別のよく似たような状況にある星がプロキシマの惑星にあるんではないかという期待も広がっています。これはかもしれないぐらいのことですけど、今研究者たちはこのプロキシマの惑星が地球から観測できるようになることを期待しています。もしそうなると、この惑星における大気とかそういったことも調べることができると。よりこの星について知ることができると期待されています。このような生き物がいるかもしれないという太陽系外の惑星の発見は当然これまでなかったことですので、大きな天文分野の発展につながることが期待をされているということでした。This video is by Masahiro Memura. Thank you very much for listening. Goodbye. うん。